Hi Grace. Hello. You're good? Good. Thank you for being my guest ببيروت Content. Thank you for having me. I'm happy to be here. The pleasure is all mine صراحة. Grace, وقت نقول اسمك دغري we associate you with everything that has to do مع NFTs و digital world. Okay? بقى بس حبيت اقول as an artist لا ما to specialize بشيء معين. بقى بس اذا فيك هيك to start خبرينا كيف بلشتي بهيدا ال field وليه هيدا ال field تحديدا؟ Okay, so أول شيء اسمي Grace. I'm 21. I'm an artist. و I used to do paintings with drawings from as long as I can remember. Okay. So I was kind of هيك born with it إذا بدك تقول. ف with time I started evolving وهيك Okay. experimenting ب digital art. ف and I was doing it for fun صراحة أول شيء. Okay. إنه ما كان في شيء براسي، إنه ما كان فينا to sell images. صح. يعني من قبل it wasn't a thing، بس إنه كنت أعمل digital art قول بركي I print them بعدين بركي بعمل فيهم شيء. And then تعرفت على ال NFT space من ورا a friend. Okay. ودغري I thought إنه this is the way إنه I can potentially sell my digital art. ودغري هيك I dived in وبلشت. قد ايه صار لك تقريبا بال يعني بهذا ال community، بهال environment، ال NFTs وكده؟ سنة على القد يعني هلا. Wow. I was thinking about it a couple of days ago إنه November of last year. Okay. I got into the space. Okay، انا ما كان معي خبر by the way، احنا ما حدا it's not staged by the way. ثاقبت. Okay, wow, okay. ليه space themed؟ يعني I was running across your page, which is super interesting. Thank you. حبيت اسال هذا السؤال، بس شوفك ليه اغلبيتهم خاصة ب space. Exactly. Like there's no one answer to Okay. that. Okay. بس انه على طول كنت احب اعمل characters انه from fantasy، يعني كل شيء out of reality. Okay. I used to create هيك weird characters when I used to draw، وحبيت ال alien character لانه مثل انه you're not specifying any label to that alien، انه it's just something different. وكملت انه بال space لانه هيك I love كل شيء خاصه ب space، astronomy وهيك. And then I started doing aliens that represent certain characteristics. Okay. وهيك people can resonate to them، يعني خصوصي هلا اخر فتره بال in my NFT collections اللي كانوا aliens، each alien has their own story، بس Okay. انه without any label to it. Okay, do you usually put هال story شي محل بال caption او لا not really؟ ايه. Okay. Sometimes انه بعمل description، انه بخبر the story behind it وهيك. Okay, so it's a personal preference كرمال هيك نقيتي ايه. ال space. صح. Okay. بكذا محل قريت وسمعت، اذا ماني غلطان you said colors they heal. Yes. حبيتها كثير لانه ما سمعها انا من حدا، وهيك it resonated من محل محلات. بقى بس حابب افهم اكثر منك انت ليه colors they heal او art therapy as a whole اذا بدك. كمان انه it's something personal. Okay. I يعني قبل ما كنت لاحظ انه ما عملت انه ما قررت انه colors heal and then I started Okay. doing art، بس انه I used to go to art وقت اكون مثلا معصبه او انه هيك في a lot of emotions، دغري فضيهم through coloring او through drawing وهيك. ف with time I realized انه هذا الشيء عن جد it's a kind of therapy, it's kind of a meditation، انه وقتها you get your thoughts and emotions into paper، ساعتها انه كثير بترتاح من جوا. So really it does heal. و and then with time كمان I wanted to share that experience with people، انه عن جد it's a way of letting go of things inside of you. شفتك في مره كنت I think you were drawing او عم تعملي شيء معين و it was you tagged it لل mental health. وصراحه هون ببيروت Content كذا مره كذا guest اجى حكينا about mental health بالشهر تبع suicide prevention، مع شخص تاني كان عم بخبرنا كيف using audio visuals او movies او docu series they help as emotional healing. بدي اشوف from an artistic perspective يلي هو painting. ليه هالقد برايك انت اكيد ك Grace يعني it's good to use drawing او هال artistic side بال mental health؟ انه there are a lot of reasons. يعني بحس some people مثلا ما بيرتاحوا انه يحكوا او to express themselves through words a lot، او مثلا they can't انه find the right words. بس انه وقتها بيتجهوا لل art، ان كان colors او حتى انه music او any kind of art، you can express yourself without using words. بتعوز انه هيدي ال language اللي الكل فيه يفهم عليك فيها. وفيك تعبر بالطريقة اللي انت بدك اياها، وما في restrictions او limits بال art، so انت فيك تعمل اللي بدك اياه، there's no right or wrong. ف it really helps انه mental health وهيك. وعلى طول انا I talk about this in my art، انه about mental health. و I spread that هذا awareness. It grabbed my attention، كرمال هيك طلعت قلت انا there's a message يعني. يعني انا بصراحة ما كان صار لي زمان I'm following what you're doing. وصراحة it resonated with me. بقى طلعت انه no، في message زيادة فون، غير انه هالقد حلوين، غير انه هالقد they are vibrant و dynamic، في شيء من وراء، وفي وراهم شيء اسمى من هيك يعني، which is a message. بقى كرمال هيك كنت حابب بس افهم اكثر، لانه no، it's not انه just we're doing، يعني عم تعمليها بس لتعمليها، انه commercial، كيف ما كان، كيف ما تجي تجي. بقى كرمال هيك كنت بدي اشوف شو هال message اللي انت حابب كنت توصلي. في شيء تاني كمان، ما بعرف اذا اللي هو regarding women empowerment. او هيدا another message كمان. please، اذا فيك تخبرينا اكثر، لانه انا كمان on personal level بيعني لي هذا الجول، لانه مع انه it's coming from a male figure، بس انه which is even better. Exactly. انه it's coming from a male يعني figure. لانه بهمني ل 100 سبب، لاسباب personal ولاسباب تتعلق بشغلي كمان. بقى كمان اذا فيك تخبرينا عن women empowerment side. اكيد. okay، so I'm been انه an advocate for women empowerment، women rights من كمان كتير زمان، بس انه there's انه مش على طول في هيك a real هيك step that you can do. انه it's not very easy انه انه تكون activist in real life. فانه انا I do it in my own way، I express it through my art. وكذا مرة بعمل drawings that represent women، that represent هذا الشيء. و my first NFT collection كانت عن هذا الموضوع. ف بوقتها انه ما كنت عارفه ابدا انه شو بدي اعمل collection، و I wanted something to really انه resonate with the people، وكان بدي وصل انه message خاصة ب women. و I posted it على International Women's Day، 8 March of last year. و each artwork كانوا 10، they represented a story عن انه اشياء that are kind of انه restricted عند women، او people judge، او people انه على طول في هال oppression وهيك. بس my artworks were the total opposite. They had this message انه for women to really be themselves in the way they want to be and express themselves، unleash their power، ويعملوا اللي بدهم اياه بلا ما يفكروا انه في judgment او كل هالاشياء من انه من society يعني. by the way شفتهم، بس كنت بدي اعرف شو ال message من وراهم، انه super interesting و they're not conventional. إيه، يعني جمالهم انه مش conventional. ويعني فيهم اشياء مثلا they might trigger some people، انه الرسمات، بس انه I wanted them to be triggering ليشوفوا وانه يتقبلوا انه لا، المرأة فيها تكون كيف ما بدها، تلبس كيف ما بدها، وتتصرف كيف ما بدها. وحلوين، ويلي هو يعني الشخص يلي بده يتزكزك او to get provoked هو مشكلته. بالعكس. هيك بيعرف انه he's getting provoked for a reason. اكيد اكيد، يعني ما هي انه مش انه قطعت، انه بالعكس it kept an impact يعني. كنا عم نحكي قبل ما نبلش بالتصوير انا وانت انه usually وقت نحكي about ال NFT او ال community ال NFT، كثير قليل لنشوف women او صبايا بهيدي ال community. دائما it's more يعني اكثر male dominated. بقى كمان بفوتك على هال community او you seeing the community as a whole، let's say عم نحكي اكيد locally بلبنان هلا for now، مزبوط هذا الشيء؟ ايه كثير، خصوصي اول ما فتت، يعني اذا عم نحكي من سنة لورا، literally كانوا بينعدوا البنات ب space. يعني وحتى على طول انه كنا نعمل هيك مثل انه I had my friends انه ثلاث ارباعهم شباب، قلت لهم guys انه انا بدي فوت بنات على space، انه مش ماشي الحال. فحتى انه مثلا عندي a lot of artists on Insta، رفقاتي، انه I met them، بصيروا يسالوني questions عن NFTs، خصوصي انه مثلا girl artists when they reach out to me دغري انه اعمل لهم the entire process، انه ساعدهم فيها for them to عن جد get encouraged ويفوتوا، لانه على طول ال women عندهم ال risk adverse بيكون اقل من الشباب، so بخافوا يعملوا انه to take risks، بيفكروا انه منهم قدها، بس هن على طول بيكونوا قدها. وزياده. وزيادة عن جد. طيب، شو ال barrier؟ ليش برايك ما في هالقد؟ بحس يعني انه لانه غريب انه اذا بتطلع كثير في فرق. ايه، هلا كثير صار أحسن. أحسن. هلا صار في a lot of communities بال NFT space، خصوصي بس انه to support women و to guide them through، وانه يشوفوا كيف فيهم هن ياخذوا part in the space. فهيدا it really helped women communities grow. So انه it's part انه education و awareness، لانه اذا بنت بتفكر انه انا اذا ما خصني بال tech او ما بعرف ماني developer ماني هيك ما فيهم، بس انه بالعكس there is place for everyone. يعني any skill a person has بال real life او ويب 2 فيهم يعوزوها بويب 3، so مش ضروري يكونوا بس developers وهيك اشياء. ايه، tech geeks. ايه، tech geeks. you انت كمان شفت بمحل ان عندك هال passion وهال love لل art and ال tech side، ال technology. Yes. هل بدي اسالك اياه وبفتكر جاوبت عليه، بس انه بس لناخذ اكثر شوي from your input. في عالم تفكر انه اذا ما عندك ال technical side او اكثر immersed بال technology ما بقلع بال space. which لا is بالعكس. which is مش مزبوطه، صح؟ It's a misconception. Yes، اكيد. طيب، انت من هيدي your love for arts بفتكر حكينا عنها شوي، بس the love for the technological side كمان، لانه غريب لنشوف انه جامعين ال two fields. اكيد مش ضروري الواحد يكون انه خصه بال tech. يعني حتى يعني you don't have to understand really the technicalities behind the blockchain او هيك، انه you can use it, make use of this tool without understanding هيك. بس انه انا I'm interested، حتى لو ماني انه I don't know any single line of code، يعني انتبه، ما بعرف شيء، بس انه وقتها بشوف انه شو ال power اللي فينا نوصل له، شو الاشياء، how it can facilitate اشياء كثير، وبتعطي يعني هيدي ال ownership اللي عنا اياها بال NFTs، انه انت وقتها تكون انه اشتريت شغله وصارت الك و it's on the blockchain و it can never be erased off the blockchain، انه this is something انه بتطلع بتقول انه هذا الشيء فينا نعوزه بكثير اشياء بالحياه، بكذا industry، ما وقفت على ال art. So maybe your certificate من الجامعة او even your birth certificate can turn into NFTs one day، لانه خلص انه everything legal can turn into NFTs، لانه it's something انه فيك تحطه بهالمحل وتحفظه يعني وهيك. و at the same time I'm interested in technologies اللي خصهم بال art، مثل augmented reality، artificial intelligence. كمان بنعوزهم through NFTs، وبس هيك انه they add a touch to the art world. طب، do we have the infrastructure لل artificial intelligence، augmented reality؟ Yes. عن بلبنان عندنا the full fledged هو kind of يعني البنية التحتيه؟ يعني مثلا هلا صار في applications واشياء any that are accessible to anyone on their phone. Excellent. So وقتها انه في حيلا حدا to discover these worlds. يعني في مثل apps، AI tools. You just write in words and it creates an artwork من ورا هدول ال words. Nice. And you'll be surprised قد ايه بتطلع، انه يعني a human could never يعني probably do that، انه هيك كثير بيطلعوا حلوين، فحلوة to experience هالاشياء. يعني حتى augmented reality، انه بيكون في an artwork and then with a filter on it بصير في another effect. هال experience بين الشخص وال art كثير انه بتحبب العالم اكثر بهذا الشيء. معنا that's why عم بسال، لانه اغلبية الحكي بيكون انه ما رح فوت بال space of NFTs او بال community لانه technologically ماني ما عندي ال skills او ما عندي ال know how، بس it's good to know انه لا، مش في كثير tools جداد بهينوا كثير، حتى يعني tools for NFTs، يعني لت تشوف كل ال details عنهم وهيك. It's easy for people to really انه try them and learn about them. Nice, nice. Yes. طب، speaking about the space and كل شيء خاصة بال NFTs، how do you see the landscape بلبنان؟ يعني هال space او هال community هلا as we speak احسن من قبل اكيد، بس do you see a future كثير كبير لها بلبنان، knowing هلا انه انت من ضمنها و you're gaining this momentum؟ اللبنانية على طول وين ما يحطوا اجرهم عن جد ببدعوا. ففي كتير projects طلعوا من لبنان. وانه مشى حالهم، اكيد في كتير ما مشى حالهم، بس انه على طول في عالم they're trying to build stuff. و not only projects، يعني there are people that are building softwares, new marketplaces emerging from Lebanon. في community كتير كبيرة وانه عم تكبر، يعني اكيد منا huge. لا لا. يعني بس انه بس انه اذا انا بشوف من سنة لهلا it's always growing، فكتير حلو هذا الشيء. خي، بتتذكري the first exhibition او any او let's say any exhibition يلي رح تفوتي فيه؟ دائما الواحد بفكر as an artist باول piece او اول something ينباع او اول let's say track نعمل لها download، anything. As an artist، شو اول incident صارت معك قلت لا، this is real، انه okay fine، هلا لا؟ ليك، بال NFT space، اي. بال NFT space، the moment I realized it was real هو وقتها I sold out my first collection. لانه قبلها استحقيتيها يعني. ايه، انه I was كنت انا يعني قعدت شي 3 اشهر ما عم بعمل شيء، يعني ما عم I'm not producing anything, I'm just learning from the space and making connections، يعني ليصيروا العالم يعرفوا انه انا موجودة بال space. ف once قطعت هول 3 اشهر قلت يلا let me try and do my own thing, and once I did، يعني كثير بتذكروا للنهار، يعني حتى I was selling out، ال sold out يعني صار، كنت ب my first podcast، يعني تخيل. Okay. I swear we were يلا الثاني من بعدها البودكاست، ايه. بتعرف Beehive Coffee Shop؟ Yes. Yeah, I was there، وكان تاني نهار من بعد ما I dropped the collection، وفجأة تليفوني خلص notifications and I sold out، ووقتها عملت shock يعني. يعني recently عم نحكي، لا؟ لا، قد فترة؟ هيدي من March last. ايه، يعني قصدي ايه، last year يعني. March هديك السنه. March هالسنه. هالسنه، ايه، قصدي I mean هذا السنة 2022 يعني. Okay. فمن بعدها حسيت انه في responsibility، خلص يعني انا في عالم اشتروا مني، I have collectors، في community ناطرتني to produce more. So هون خلص I had to keep evolving and keep going يعني. لا لا، ما هو هن هول الحلوين، يعني هول ال milestones يعني ببلشوا. يعني you can build on، بالعكس بتقول اه لا، صارت لسه خلص it's becoming real. يعني ليه دائما عم بسمع، يعني عم نحكي على قصة انه نقلب على يعني نصير fully dedicated او full time job، سمعتك كنت عم تقول it's a bit risky او ما كانت هالقد piece of cake انه تصيري fully dedicated لوضع البلد او كانو ك space، بعد ما فيك انه منا هالقد إنه structured. It's a lot of reasons. يعني خصوصا كانه an artist، it's hard for you to make انه يكون عندك continuity. Continuity، و انه انت you're انه بدك تعمل art and then you're gonna sell and then عندك فترات انه you're not producing، فترات you، فانه ما في شيء stable. It fluctuates. ايه، فلانه ما في stability على طول انه بكون عندك هيك تردد. بس انا هلا مثلا انه I'm fully انه Immersed, committed. Committed to that. فاول شيء انه I told you, first 3 months I didn't produce anything. So I didn't have an income from NFTs. يعني حتى after يعني I did my first collection، قطع شهر لعملت الثاني اذا مش اكثر. ففي على طول وقت بين في gap صغيرة gaps. بين كل وحده. ف that's why انه personally مش كل اتكالي انه من ال income اللي بدي اجيبه من NFTs. NFTs. So I always have to be working on many other things. بس انه it's possible، يعني once an artist عمل اسمه بهيدا space، صار established زي صار بعد. ايه، he can probably انه يتكل على هذا space. انه it's not impossible. بس مثل يعني مثل حيلا شيء ثاني. مش لانه بس ك space ال NFT، يعني مثل حيلا شيء ثاني، يعني ال artistic life as a whole هي يعني حتى انا انه as a painter كانت ذات الخبريه، انه خصوصي كنت I was restricted اكثر للبنان، فكنت even اصعب. صح. انه انا I want to sell my paintings، اذا بدي كنت بس فكر انه I want to sell in Lebanon، no way. كنت انه اكيد كنت لازم اتوظف بشي طريقه يعني، بس انه NFTs opened that other door for me. ما عندك ال barrier انه بس locally، انه لبنان، ال market اللبناني. فحتى هلا both انه ما بقى في هيدي ال barrier يعني. اكيد. لكن حكينا عن ال landscape و it's booming، it's growing، وحكينا about pushing and advocating for women يفوتوا اكثر بال field، and you're trailblazing بهذا الشيء، اسم الله، يعني انه it's obvious. I'm trying. لا لا، انه صراحة انه مبين من الشغل ومن من قد ايه بسمع قصص ripple effect، انه بلا عم اكثر women they pushing for this space، which is شيء بيكبر القلب يعني. كل حدا بيجي من ال guest بساله how do you see the narrative او السردية او ال communication اللي عم بتصير بال field تبعك او بال craft تبعك، given that it's something بعده شوي niche بلبنان compared لغير sectors to be fair، او compared لغير spaces. اذا ما نحكي in terms of communication او in terms of a narrative، if you want to describe the space ال NFT بلبنان، how would you describe it انت ك Grace؟ يعني شو ناقصنا بعد اكثر to communicate مع بعض regarding the space؟ انت anything that comes to your mind، يعني it's not a trap question. لا، I'm thinking، عم فكر انه بلبنان انه عايزين more انه establishment، يعني بحس انه the people منن انه منن مجموعين كلهم in one، يعني they're not pushing really together. على طول بتلاقي انه في clusters. ايه. فانه نحن بلد هالقد، يعني لازم كلنا نكون انه we're pushing together to make the space really grow. انه مش كل واحد يكون pushing to their side، يعني ان كان artists or projects or anyone، يعني ال community كلها سوا. فبحس انه لازم ينجمعوا اكثر انه كرمال يساعدوا بعض. ايه، كرمال انه نقدر نكبر اكثر بلبنان. على شو عينك يعني؟ what's next؟ شو ال move يلي بتقولي هلا this is بال pipeline تبعي؟ اكيد اذا فيك تقولي، اذا something as a secret ما بدنا نعرفه بنتركهم as a secret، بس انه شو ال plan هلا عم تفكري تعملي next؟ يعني هلا حاطه عينك على شيء معين، في شيء move بدك you need to pursue، anything؟ هلا next week I have my second exhibition. I'll be part of it. بس not in Lebanon. okay، ما جاي لك اذا بلبنان. okay. No. okay. بلبنان last month كان في an exhibition. 2 months ago. Alright. ف I had one artwork there، وهلا I'll be having another artwork in an exhibition called WAGMI. بالكويت. بالكويت. ف I met the curator. هي she's an NFT artist كتير انه معروفة بال community، ف I'm going. okay. Yeah. هاي That's my ديسمبر هلا يعني؟ لا. لا، شو؟ Next month. It's next week. Okay، مش next month. يعني okay، جمعة الجاي. Tuesday. okay، بعد كم يوم. okay، amazing. okay. هيدي ال move الجديدة، ومن بعدها أكيد في a lot of things. Alright. إنه I want to try to exhibit my art more in several other places. ف to be able to reach more people, not only يعني focus على ال social media. عبالي اطلع شوي من ال social media. Towards كيف يعني؟ كيف بس كيف؟ انه ايه، exhibitions, real life events. 100%. Stuff. 100%. عنا هون، عنا الارضية او عنا ال foundations نعمل exhibition frequently بلبنان او ما كثير بعد؟ ما في محل فيه screens enough لنعمل exhibition. يعني مشان ال display و showcasing كل شيء. إيه. okay. So يعني وقتها صار، يعني I think يعني we have to have the space ويكونوا ال screens انه مش rented، انه كرمال تضل وقت طويل، يعني مش one time thing تكون. okay. ف I don't know إذا في شي gallery ready to do that أو want to do that in Lebanon، بس there should be. There should soon. be. ولازم نسال ولازم نعرف. عن جد. اذا حدا عم يسمعنا يخبرنا كمان، لازم بدنا نعرف اذا في. لا، اكيد اكيد، it's something interesting، يعني انه حرام يكون هذا ال barrier، يعني انه ايه مثلا. انه ما في عنا enough venues او محلات that can host exhibitions، من ورا هذا الشيء بنوقف ال activities تبعونا. ايه، يعني 2 months ago it was the first NFT exhibition بلبنان. بعدها كثير fresh، بعدها كثير تازه القصه. قبل كان يصير في gatherings for the community، يعني هيك for networking، بس ما كان في انه showcasing art وكل هالاشياء. يعني هيدي it moved انه a next level، فلازم نضل على هيدا ال level بلبنان. okay، so technically كان كل شيء in case حدا بده يعمل showcasing لل pieces تبعوله كان او لل art تبعه كان برا، يعني ما في شيء هون ينعمل اذا بده يصير في exhibition. لا، ك exhibition no، ما كان في. Okay، طب هيدا محل ما انعمل ال exhibition؟ It was a one day event. Okay، wow، ما هذا بدي اساله، يعني دائما اذا بده يصير شيء مثله بده يكون اذا يعني It depends. It depends. Okay. ف انه حسب ال venue، the place، مين بده يعمل هيدا الشيء. فهيك. وانت do you see ك Lebanese community في عندهم curiosity يعرفوا اكثر؟ يعني انه you هلا انت being بال space و being ب across هال ecosystem، عم تشوف العالم عندها حشريه تعرف اكثر، عطش تعرف اكثر؟ ليك، هلا هالفترة people are all taking a step back لانه the crypto market يعني is bloody. ف that's why انه people are شوي scared to invest in NFTs. بس انه بضل في عالم انه هن ال OGs، بس انه اللي بدهم بدنا نفوتهم جديد على ال space، it's hard for them انه ليامنوا بهال space بهالوضع هلا. ما that's ما هذا كان ما اللي بدي اعرفه، يعني اذا بدك تقنعي حدا بهال space and what would be the selling point؟ لا، اذا حدا عم يسمعنا بحب او ما بحب، او مش يمكن ما بحب، ما بيعرف انه انا everyone that's عنده هيدي ال 1% interest اللي بيجي لعندي بيقول لي انه I want to know more، I always link it to something they already do، انه كيف هو معقول يقدر يستفيد منها هو. يعني اذا حدا ما عم خصه بال art، ما في يقول له انه ايه انت you can sell your art. لا، طبيعي طبيعي، ايه. فانه each person حسب هو شو ال interest. بس كثير ذكية هالاستراتيجي كثير، انه يعني عم تقنعيهم بال interest و their benefit. يعني ايه، لانه عم تفرجيهم real life example انه انت you can do that، لانه في people in your field that are already doing it. فانه مثلا في people interested in only trading. في people interested in flipping NFTs، يعني بس يشتروها ويبيعوها، يعني same concept. وفي people that want the art for the art، يعني بيشتروها كرمال to collect art. انه everyone has a purpose صح. بال space. ف it depends، بس انه art collectors مثلا انه بلبنان في، بس قليل. قليل قليل. كثير قليل، خصوصي NFT art collectors. ايه، بعدها it's بعدها niche، بعدها niche، يعني منا كثير بعد. ايه، niche كثير صغير، يعني حتى which is better for you انه you can lead this، يعني مثل ما حكيتي انه you can be a pioneer، which is already on the right track وزياده. يعني شو انت شو؟ لا ماشي، عم اقول لك انه حتى my collectors ثلاث ارباعهم منهم يعني expats، يعني منهم عايشين. ما ليش عم بسالك عن ال Lebanese community؟ اللي عم نحكي عن ال locals. نحن لنشوف انه اذا في ليه are they interested، they're not interested، عندهم في ال awareness، او يمكن ما بيعرفوا انه ما عندهم awareness. عرفتي كيف؟ مش انه ما بحبوا. There is شوي a lack of awareness. بس انه the community is trying، يعني كان في كذا project that are spreading education. How do you think we can do this؟ هذا كنت بدي اسالك اياه. Workshops، seminars، ما بعرف، tutorials، social media، بس كان عم كان عم بيصير في ببيروت، صار كذا مرة هيك workshops NFT 101 to try and introduce it to people. فبس انه it was just a phase، يعني ما ضل في كثير consistency بالموضوع. و انه through social media اكيد هلا في a lot of accounts worldwide اللي بيعلموا عن هذا الشيء. لا، بس انا عم جرب نشوف اذا للبنان انه to localize the content اكثر لهون. ايه، للبنان انه في a couple of influencers، بس منه بينعدوا يعني. بينعدوا بينعدوا. ايه. قبل ما we wrap it up، any final thought جريس حابة تقوله لكل حدا عم بيسمعنا، عم بيحضرنا، whether they know ال space او ما بيعرفوا ال space، anything that comes to your mind؟ لانه كان بهمني اول شيء to shed light على جريس قبل ك the entire community and the space، and شوف your thought process throughout كل هالفتره، لانه يعني انه اسم الله at a young age صرت عامله كل هول، بقى بمحل محلات you can definitely inspire others and motivate others. بقى شو ال final thought او هيك ال message حابة ما بعرف، it could be personal، it could be خاصة بال NFT، بال arts as an arts as a whole، anything that comes to your mind. Something I always tell myself انه just go where your heart really tells you to go. انه don't just انه overthink اشياء انه عبالك تعمليها او your gut is telling you to do او something you really love to do. انه you have، انه عم اقول لحالك يعني انه I have all the time to make the mistakes. So حتى حدا حيلا حدا شو ما كان عمره، انه صغير او كبير، ما يقول انه it's too late او it's too early، انه It's never too late. Just start now and wherever it takes you، و make the mistakes along the way, experiment, try new things. And if you really want to مثلا want to try to be an artist أو love to be an artist بس you're afraid to do it، and don't be afraid of people judgments لأنه they're gonna judge anyway. 100%. So just express yourself the way you want to do it. وما 100 مرة نجرب وما يمشي الحال من ما نقول يا ريت أولو. 100%. يعني أحسن ما توصل على محل بحياتك تقول قطعوا كل هالسنين وما جربت. ما جربت، انه لو، او يكون في هاد sense of regret. Exactly. انا on a personal level I really want to thank you كنت معي ببيروت Content اول شيء. ثاني شيء، thank you so much قد ايه هال discussion كانت هيك concise و insightful و artsy at the same time. ما حددت once again، لا digital ولا NFT، بالعكس. و كنت حابب كتير احكي about this topic و this theme، بس دايما كنت ناطر literally حدا مش بس يكون عنده ال expertise او know how، بالعكس كمان يكون there's a story behind their work. بقى يعني قلت لك اياها، انا بالنسبة لي there's no one who fits كل parameters او ال thought process اللي كنت عم بفكر فيها غيرك. بقى thank you so much for this discussion و Thank you. I'm looking forward لشوف ال milestones الجايين تبعولك. Thank you for having me. It was really nice meeting you. It was هيك Same here. بالغلط بس I enjoyed it. و same here. Thanks a lot, Grace.